Shuthi utshontshile izolo wena mfana. Ugijimile wangena kwelinye iflethi. Wathola abantu bedayisa izwisi nje kuphela. Yabona namhlanje iSaturday abanikazi bezindlu bakhona bathe wena ulovu ushaye round ngoba usebenza ngeke ugqoke ishiti leyo gqoke lapha enyaweni. Ama-Nigeria alahla wena uyathopha nje kuphela. Angiboni ukuthi usebenza ungafaka izicathulo zika-left zodwa. Uzobaleka uthini mawugijima? Hayi simani mfana wami usimati wena mfana ubuyaphi ekhaya? Hayi ngiyabuza mpintshi yami. Ubuyaphi ekhaya mpintshi yami? Ye. Hayi ngiyabuza mani. Ye. Ubuye simu. Hayi lolu luhlanya mpela. Lo muntu akakhulumi. Maybe ngayizwa le language lo muntu ngumNigeria lo. Kongcono simtshele ngesakibo ukuthi kwenzakalani la. Ingathi wethe itawo itawo. Mhlawumbe ngezwa. Oh my brother. Papa lesi. Mama siyadelela lezi zinto. Bomama ngalitshela ukuthi mina qomana ama-Nigeria nidla imali. Hayi ukusala na. Nina senisala ama-Nigeria. Thola umntwana une 3 months ikhanda liweya 5 kg.